Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no ib niam txiv tuaj txog ntawm cov me nyuam, ces hais cov me nyuam ntsuag uas niam txiv tau tso lawv tseg thaum me me, lawv twb ho loj tau muaj plaub tsib lub xyoo no lawv kuj ho loj li no lawm. Es thov nej txhua tus cov phooj ywg tsis hais cov nyob deb nyob ze, cov nyob Meskas teb lossis Thaib teb, Los Tsuas teb lossis Nyab Laj teb, cov ntseeg Vajtswv es thov nej los txhawb, nej los koom tshiab nrog thov Vajtswv pab rau cov me nyuam no lawv nyuam qhuav los ntseeg txais yuav tus Tswv no lawv tseem ib co me me thiab tsis tau paub txog Vajtswv txoj kev hlub. Es thov nej los pab rau, nej ho thov Vajtswv pab rau lawv. Ces peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv me nyuam, peb qhuas thiab ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub, koj txoj kev cawm dim uas koj pub rau peb txhua tus tseem muaj lub dag lub Mus zaj 30 no yom, zaj 30 no nws muaj lub npe tias, kuv tus ntsuj plig pheej ntshaw, ntshaw nrhiav Vajtswv tag hnub tag hmo tsis so. Ces peb, nej puas nyiam? Nyiam. Yog tias nej nyiam ces peb kawm zaj no, zaj no ces zoo zoo rau peb hu yom. Ces ib ntsis kuv mam ib zaj rau peb thiab yom. Cov no ces nplooj lub xwb ces peb yuav peb yooj yim kawm tau. Peb, kuv hu ua ntej nej hu lawv qab yom. Kuv tus ntsuj plig pheej ntshaw, kuv tus ntsuj plig pheej ntshaw, ntshaw nrhiav Vajtswv tag hnub tag hmo, ntshaw nrhiav Vajtswv tag hnub tag hmo, tsis so, tsis so. Kuv tus ntsuj plig pheej ntshaw, kuv tus ntsuj plig pheej ntshaw, ntshaw nrhiav Vajtswv tag hnub tag hmo tsis so, ntshaw nrhiav Vajtswv tag hnub tag hmo tsis so. Kuv tus ntsuj plig pheej ntshaw, kuv tus ntsuj plig pheej ntshaw, ntshaw nrhiav Vajtswv tag hnub tag hmo tsis so, ntshaw nrhiav Vajtswv tag hnub tag hmo tsis so. Peb rov qab hu kiag. Kuv tus ntsuj plig pheej ntshaw, ntshaw nrhiav Vajtswv tag hnub tag hmo tsis so. Tuaj yug kuv lub chaw vag, tias koj zoo tiag tiag. Koj yog kuv lub chaw vag, kuv siab xav qhia hais tias koj zoo tiag tiag. Kuv siab xav qhia hais tias koj zoo tshaj plaws. Rov qab hu ib lwm ntxiv, thiaj tsis tau, peb qhov me. Kuv tus Koj yog kuv lub chaw nraim ruaj khov, koj tib leeg xwb.